Saya katakan itulah yang saya cerita dengan kalau terdengar barangkali pembesar suara di Bengawan itu waktu saya meresmikan bahwa saya katakan ada satu orang pembesar Iraq, dia pergi ke kedai, dia beli 11 pasang kasut. Apabila sampai ke Iraq, bom meletup di jalan, semua kaki pun hilang, apa semua, kasut 11 pasang yang ada tidak terpakai. Jadi kalaupun dapat 200 projek, 200.000 projek, 500.000 projek, keadaan negara kacau bilau, membeli sardin pun kalian tidak dapat, kedai membeli bilis pun tidak dapat. Jadi, tapi kalau seseorang itu menilai daripada berapakah projek yang dia dapat, maka itu terpulanglah pada mereka. Tetapi jangan sekali-kali kita mencaci orang yang lebih berjasa pada negara, pada rakyatnya sendiri daripada yang kita cuma orang kata mencuba nasib kita dengan menjatuhkan ataupun mencaci orang-orang lain. Saya pesankan pada tuan-tuan dan puan-puan, kalaupun saya tidak calon lain kali, janganlah memberi pemimpin. Saya tidak pernah mengambil hak orang-orang di Manis ini. Dan saya kata bukan saingan, saya minta maaf, saya bagi tahu dengan saudara Idris dan saudara Sani yang selalu juga berbincang cara macam mana kita majukan. Saya kata saya bersaing dengan peniaga-peniaga yang besar. Saya tidak bersaing dengan orang-orang kita sendiri. Saya membuat perniagaan yang orang-orang kita tidak dapat membuatnya. Seperti membina hotel, seperti membina resort-resort. Memang kita tidak dapat membina, tapi saya usahakan oleh kerana bilangan Bumi Putra yang terlibat. Dan melalui pengalaman itulah, saya bukan saja ahli politik, ahli parlimen, tapi juga ahli perniagaan. Jadi melalui pengalaman itulah, saya mau bangunkan Kimanis ini melalui Petronas. Petronas ini sebagai satu enjin. Dan oleh itu yang saya katakan di sini, sabar kali Ustaz Muhammad boleh nanti huraikan pada suatu ketika nanti balik dari haji, insyaAllah. Selamat pergi, selamat kembali. Huraikan tentang aspek sabar ini. Supaya ada yang tidak sabar, maka terjun. Dan apabila terjun, rupa-rupanya di sana itu bukan, ada juga duri dan manusia. Dan saya tidak melarang pada mereka, saya tidak melarang. Tapi kita haruslah pandai menilai di antara padi dengan beras. Janganlah oleh kerana mendengar guru di langit, air di bayan dicurahkan, burung terbang mempipiskan lada. Jadi itulah hendak saya tenangkan. Dan Haji Sani berbisik tadi bosnya, macam mana kalian permulaan kalau bos memberi sedikit, saya bilang memang niatlah. Dengan itu saya akan memberi permulaan itu RM50.000 kepada koperasi. RM50.000 dan mereka-mereka yang yang mula ahli ini, tidak payahlah membayar. Yang ahli itu saya akan bayarkan, dan itu selepas itu tiap-tiap tahun kena bayarlah kan. Jadi permulaan itu saya akan bayar. Dan cuma satu lagi cadangan di mana Datuk Angsa ini pengurusi penaung. Tak ada, saya sebagai apa? Penaung. Penaung itu kalau boleh 3 kalau tidak bercanggah. Saya Datuk Karim dengan Datuk Arifin. Kalau tidak bercanggah. Dan itu sandak saya sampaikan, dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Devolom dan juga saudara Nan. Dan terutama sekali pada saudara Dato' Angsak yang telah juga bersusah payah, dan orang-orang sebenarnya yang telah pun menghubungi saya daripada mula kita berbincang adalah saudara Azim. Jadi untuk orang kata menetapkan lagi iman dia daripada segi apa semua, saya kata elok pergi haji lah, biarpun muda-muda. Jadi supaya daripada awal orang kata apa, melentur rebung, belum baru daripada rebung ya. Jadi belum daripada rebungnya, itulah kita pada demikian. Dan itu saja dapat saya sampaikan pada hari ini. InsyaAllah saya ini saya mau cabar Haji Sani sama Haji Idris nih. Ini Borneo Golf nih, kalau dapat kita mau ambil balik semula. Tidak, saya cakap ini tidak mustahil.
dengan dana yang ada kalau kita ada perjalanan bisnes kita dengan baik, ada pendapatan bulanan yang baik, sangat insyaallah kita jangan fikir yang kecil-kecil saja. Kita mesti harus berani memikir yang besar. Tapi besar itu jangan cuma angan-angan, tapi dengan usaha, dengan niat yang baik, dengan langkah yang suci dan murni. Jadi oleh itu saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim meresmikan Koperasi Kemanis Bersatu Berhad ini dengan resminya, dan mudah-mudahan kita doakan mudah-mudahan ia akan berjaya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.